Shwa bangin sedang ya ke kubor, ni kerpa di pi ki nongpek, ban subscribe ya ke ni ke channel, ban klik ya notification bell, pen yo kloy ki kubor na ke jela. Ki Riewngeit ke Balang Catholic ha Baroh Kawei ke Pyrthei, ki la Rakhe ke All Souls di mynta ke tarik Naiwieng ar hajar ar puar. Hakani ke sngi ki bahaiing hasem jong ki bala khlad no nakani ke Pyrthei ki juleit ban pynlong jingdwai bat kyrkhu ki jingtep ha ke bala tep ki baieit bathoin jong ki. Nongbah Shillong ru la sakhi yakani ke jingleh niam ha ke ba ki Riewngeit Catholic ki labu syntiew bat thang mombati ha ki mot jingtep kum ke dak ke jingkan mau iet ke jong ki ya ki bala leit no haswa jong ki. Kum shi benta jong ke ni ke jingleh niam la pynlong ru ya ke Mass Bakhuid la ni ke Rakhe Mass da ki nong ya lam niam ha ulum jingtep ke Balang Catholic halat khra Shillong. media lembaga mereka dan ini meskipun jadi bagi jingles yang Baroh lembaga peta na sebentar kecil yang kepala page ke trafik akan ke sini selalu kebayang Baroh kon, baru siapa koi, pun kyrkhu ya pi Baroh. Number she's Doing it one. Go play dragon rat, wasuma care. Ye can I go jingtau. Barat penyem ye ki Balang kami. Do pek nongbah. Ye kan ngakam jengi. Do kyrkhu. Ba kerja ye run kentang jong kabaran. Namar hangi ki wan jatai bun kimet jong Riewngeit hangi nolakut no. Kajingim jongki, juai bagajimi pa, kinyoy kajingsuk bagajingim bom jukut, lembah kyrkhu oha, dau Chris utrai jongi, amin. Ngeloy kajimi pa bagajingim muang utrai, jab bagai hanga ulim waladau raya, utau ia bagai hanga nomyak dan nadaru, utrai tois nei, ukres tois nei. Pa jongi Tungi nian all great dragon rat, kononggu bentang nusla bentang. Yang kecil tahu Baroh, bat unang sespa ikut priman prim. Terus ngap yang kecil buai kami dan kedonu. Terpenaram yang kecil slosi cengi. Kibarang im dan sa, hani slow Pyrthei. Kesus nei beri bertan cengi. Balarik no shwani. Terpelengkap yang kecil sitom cengi Riewngeit. Ngeronon ter hani. Tuai kemet jengki kami pa syah keburam tang sios ngau yang kecingim bat kecingim turoi jeng angel jemi ipan kini dau Chris utrai jengi. Amen.